Fjernsynerputit sofaapalaartoq aallakaatinneqarpoq, isiginnaarluarina. Unnugu coaching sammisarissavarput. Sofa alapernaatsoqassaaq. Allanngorsartittoq Wowimi aamma takusinnaassavarput. Aammattaaq filmimik naatsumik takusassaqarumaarpugut. Isiginnaagassagut aallarnerlugit Alaskamut alapernaasilaariarta. Oqartoqartarpoq kalaallisut oqaatsivut tammatsaalineqarsimasut. Kisiannili eqqaamajuartariaqarparput nunarsuatsinni oqaaserpassuit pioneerunnikuummata. Naggueqatigut Alaskarmiut Akilinermiullu oqaasii tammangajannikooriarlutik maanna suliniarfigineqarput. Inuusuttut Issittormiut suliniaqatigiiffiat ICYC aasaq juulimi oqaatsit pillugit isumasioqatigiipput. Oqaatsit pillugit isumasioqatigiinneq aappassaanik ICYC-p aaqqissugaanik nunani avannarlerni naggueqatigiit Alaskami naapeqatigiipput. Tamannalu imatut taaneqarpoq Emerging Leaders Igniting a Language Movement. Isumasioqatigiinneq nunanit ukunaniit aallartitaqartunit peqataaffigineqarpoq Canada, Alaska, Kalaallit Nunaat, peqataasullu tassaapput oqaatsit tungaatigut ilisimasallit, inuusuttut, utoqqaat ilinniartitsisullu. Isumasioqatigiinnermi pingaarnertut eqqaaneqarput inuiaqatigiit akornanni oqaatsit atorneqartut qanoq inissisimanersut, inuusuttut qanoq inuit oqaasiinnut kaammattorneqarsinnaanersut ataavarnissaat siunnerfigalugu. Kalaallit Nunatsinni oqaasileriffimmi ittuusoq Karl-Kristian Olsen Puju isumasioqatigiinnermi peqataavoq. Ullumi saqqummiigavit suut pingaarnertut saqqummerpigit? Saqqummiuppigit? Soorunami oqaatsip patiatsuunera taanna erseqqissarpara suullu aqqutigalugit tamanna naluneqarsimanersoq. Kalaallit ukiuni 50-ingaanni suliarisi ilaa taanna piareersarsimasaa taamaalilluni takuneqarsinnaagami kisiannili aamma oqaatsit siuarlugit naammanngilaq taassuma, tassuuna killiffipput kisianni namminersornissaata tungaanut piareersarnerat suli sakkortunermik ingerlattariaqartoqaatigaara. Taavalu inuit oqaasii ataatsimut isigalugit sumiorpalutsit oqaatsit immikkoortut ilaasa nungunnginnissaannik suliniuteqarnissaq taanna suliassat pingaartut isigipput. Qanoq taava suliniuteqarsinnaaviuk? Tassa massakkut suliniutit assigiinngitsut soorlu suliffeqarfiit assigiinngitsut, piginneqatigiiffiit assigiinngitsut, politikkikkut ingerlatsiviit assigiinngitsut suleqatigalugit maani aallartitaasa assipajuinik ingerlaqatigiittoqarsinnaavoq soorlu immaqa Naalakkersuisut kisimik akisussaaffiginerat qutaajunnaarlugu kisianni aamma aningaasalersuineq allat allaninngaanniit ammaassinnaappata taava oqaatsitigut suliniutit assigiinngitsorpassuit pilersinneqarsinnaagaluarput. Oqaatsinik isumasioqatigiinneq aliikkusersuinermik akunniliiffigineqartarpoq soorlu qitinnermik takutitsinerit erinarsortoqarluni inuit pinnguaataannik takutitsisoqarluni kiisalu immikkuualuttuukkuutaannut agguarluni oqallinnerit aamma ingerlasarput. My name is Megan Alvana Stimple. My Inupiaq name is Shukshak. Sinni ukioqarpit? I am 24 years old. Suminngaanneerpit? I'm from Nome, Alaska, and I'm a King Island Inupiaq Eskimo. ICYC-p ningiuata Megan Alvana Stimple isumasioqatigiinneq ima nalilerpaa. Ataatsimiinnerup naqissuseqqippaa inuusuttut nunaqarfigisaminni avatangiisiminiluunniit sunniuteqarluarsinnaanerat nukittorsaqataasinnaanerallu. Soorlu ilaquttat ikinngutillu ikioqatigalugit oqaatsit uummarsaqqillugillu eqeersarneqarsinnaanerat inuusuttunit kaammattorneqarnikkut aqqutissioqataalluarsinnaapput. Mary Hiratsuka Alaskaminngaanneerpoq naggueqatigaarput Yupik. Mary 23-nik ukioqarpoq, ulluinnarnilu ICC-mi praktikkerluni saniatigullu ilisimatusarfimmi ilinniartuulluni. Ilinniagaqarfigaalu Media Globalization. Mary Kalaallit Nunaannukassalluni pilerinartissimavaa pissutigalugu Tusarsimagamiuk kalaallit oqaasii nunatsinni ulluinnarni atorneqartut oqaatsigullu atorneqartussatut akuerineqarsimasut tamannalu annertunerusumik ilinniagaqarfigerusussimavaa. Projektimik suliaqarputit sunami taava pillugu? Well, there's a number of things that I'm doing in Greenland. One is I'm an intern for ICC. Suliakka arlaqarput, siullermik tassa ICC praktikkerpunga. Aappaa aalajangersimanersut. Neriuutigaaralu inuusuttut akornanni kalaallisut oqaatsit atorusullugit taassumalu iluani tusagassiorfinni atorneqarnerat qanoq sunniuteqartarnersoq. Nalunngilarpummi tusagassiorfiit sunniuteqartartut oqaatsit assigiinngitsut ilikkarusulernissaannut. Taakku saniatigut Alaskami aviisitigut saqqummersartut marluk allaffigisarpakka Kalaallit Nunaat pillugu oqaluttuarfigalugit tamaani inuuneq qanoq ingerlanersoq aammattaarlu tamanna qanoq nuannertiginersoq. Alaskami nunap inoqqaavisa oqaasiisa tammariartornerat misissuivigisimavat, nunatsinni misissuinerni suut paasisaqarfigaagit? Well, I think it's very interesting that Greenlandic is used in the parliament and it's used. Namminerlunga tupigusuutigaara Inatsisartut Naalakkersuisullu ataatsimiinneranni kalaallit oqaasii atorneqartut. Aammattaarlu TV-kkut raatiukkullu atornerat iluaralugu. Unalu aamma maluginiarpara atuarfeqarfinni kalaallit oqaasii ilinniartitsissutigineqartarnerat, taakkulu Alaskami atugaannginnerat takusinnaallugu. Tamannalu Alaskamiunut paasitissallugu nuannerpoq. Taakkununngalu neriunnarpoq nammineerlutik oqaatsitik pigiinnarusukkunikkit iliuusissat assigiinngitsuusut. Alaskami oqaatsitigut politikki qanoq ikkami? There's not much in terms of language policy. I think mostly because there's such a diverse. Annertunerusumik politikkeqanngilagut, una peqqutaagunarluni. Oqaatsit assigiinngeqisut atorneqarmata, atorneqarnikuummata, taamaammat ajornannginnerusutut ikkami inuit tuluttut oqalunnissaannut kaammattussallugit imminut paaseqatigiinnissaq sukkanerussammat. Imaattariaqanngikkaluarporli inuiattut oqaatsigut tammartissagigut tuluit oqaasii atulerutsigik. Inuusuttut inuit oqaatsivut ilinniarusulernissaannut qanoq pilerilersissinnaavarput? I think the best approach is through media, having Annertunerusumik inuusuttut oqaatsinik ilinnialerusunnissaannut oqaatsillu attanneqartuarnissaannut aqqut annertooq tassa tusagassiorfitsigut atorneqarnerat. Assersuutigalugu inuusuttunut aallakaatitassiat soorlu Suffa Aappalaartoq nipilersornikkut, musikvideotigut allatigullu naggueqatigiit oqaasii atorneqassasut kissaatiginarpoq. Una pingaarutilittut taarusuppara inuusuttut malinnaatinnissaat tusagassiorfitsigut taakkuuppummi oqaatsinik ingerlatsitsisussat. TV-kkut isiginnaakkat malinniarneqartartut maluginiarnikuuara, taamaammallu inuit inooriaasaat saqqummiukkaanni tamanna orniginarsissagaluarpoq. Soorlu Amerikkarmiut inooriaasaat orniginartinneqartarpoq isiginnaagassiat amerlasuut taavanngaanneermata. Soorlu MTV. Yeah, I think MTV is a huge Aap, tassa MTV aqqutigalugu nunarsuarmioqataaneq annertusiartortarpoq. Inuusuttullu kaammattorneqartuarput kinaassutsimi namminiussuseq ujartussallugu allanngorartissallugulu. Tamannalu ajunngilaq, eqqarsaatigisariallilli aaku. Namminiussuseq ujartussagukku, aallullugulu nalunngittariaqarpat suminngaanneernerit taassumalu kinaassutsinnut sunniutai. WEIO naalisagaavoq isumaqarlunilu World Eskimo Indian Olympics. Ukiut tamaasa aaqqissuunneqartarpoq. WEIO pinnguaatit piginnaanermut qitinermullu tunngasut inuiaqatigiit Alaskarmiut, Siberiarmiut, kalaallit, Akilinermiut, naggueqativut, aammattaaq Amerikap avannarlerniit indianerit ileqqorisaat ilikkagassatut kaammattuutiginiarlugit ataavartinniarlugillu ingerlanneqartarpoq. WEIO ingerlanneqartarpoq inuiaqatigiit taakkua pissuserisaat assigiinngitsut ileqqutoqqanut tunngasut siammarniarlugit aammattaaq imminnut akerleriinnerit assigiinngissutsit tunngavigalugit paaseqatigiinnginnerillu avaqqunniarlugit kaammattuutitut inuiaqatigiillu akornanni ataasiussuseq ersersinniarlugu. WEIO peqataaffigineqarluartarpoq malunnartumillu ukiut apeqqutaanatik kikkulluunniit najuuttarput isiginnaarlutik aliikkusersueqataallutillu. Assersuutigalugu qapiaanermut unammisoqartarpoq. Eqqumiitsulianik tuniniaasarput. Fiona! Arnat inuiattut atisaminnik kusanarniuttarput. Ileqqutoqqat atorlugit qitinnermut takutitsisarput. Imminnut qummut igeriuttarput nalukatarlutik. WEIO-p nittartagaa alakkarneqarsinnaavoq uunga. Kaa Alaskamiupajuit ilaa? Assut torrattorujussuupput. Taamaalillunga aamma Alaskamiitillunga Sofia Ballard pillugu oqaluttuukkakkit nittartagakka isiginnaartarpaatigut. Ija, uanga aamma kammalaateqarpunga naggueqatitsinnut isiginnaartarpaat. Taamaalillutit ilassilaariartigu. Ilaa. Fjernsynikkut. Hej. Hey, hey, our fellow Inuits. Thank you for watching us. Ja, naggueqatigut ilasseqqammerpagut. Ilaa. Ja. Ja, torrappajuit. Teknologi ullutsinni ilumut torrak. Aap. Taamaalilluta massakkut Vivip sammigaa coaching takulaariartigu. Illit eqqarsaatiginikuuiuk coaching sunaanersoq? Mette Steenholdt kalaaliuvoq, namminersortoq, suliffeqarpoq ateqartoq iPotential Coaching Bureau. Taanna oqaloqatigiartulaariartigu paasiniarlutigu coaching sunaanersoq. Coaching tassaavoq inunnut soorlu ikiuunniaraanni akissutissat qamanngaanneersut nuisinniarlugit. Inuit soorlu akissutissat tamarmik iluaneereertaramik coacheq ikiuisarpoq soorlu taakku nuisinniarlugit akissutit. Imaakkami inuttut uagut silatitsinninngaanniit akissutit ujartortaratsigit. Kisianni qamanngaanniit nassaarigutsigit taanna sakkortunerusumik anguniagassatit angusinnaagakkit tassami. Nuannaarlutillu imminnullu qanoruna tulluusimaarnerullutit. Illit coaching qanoq nalunngilerpiuk? Uanga qangama, tassa Air Greenlandimi aallaqqaammut ima sulisuuteqarama timmisartortartunik, stewardessit. Akisussaaffigalugillu soorlu ingerlariaqqinnissaa sulisutut. Taava taamani kursuseqattaarlunga imaattumut, lederkurser. Tusaqqaarnikuuara coaching annikitsuaqqamik. Taava soqutigilernikuugakku taamani. Taava tassanngaanniit atuagaq takunikuugakku Sofia Manningiminngaanneersoq. Atuagaq coaching. Taanna atuarpara, sapaatip akunnera ataaseq. Taava taanna sapaatip akunnera ataaseq qaangiummat ingerlaannaq tassa qanoruna, coaching uddannelsemut ilannguppunga. Ja, tassa Sofia Manning coach uddannelsianut ima ilannguppunga. Illit nammineerlutit coaching qanoq iluaqutigiviuk? Iluaqutigeqaara. Inuusuttuaraallungali tassa ima akissutissarpassuuara ujartornikuugakkit. Ingammik soorlu nikalluleraangama, ajuleraangama, inuunilullungaluunniit taava akissutissarpassuit tassa silataaninngaanniit ujartortarakkit. Ingammik immaqa asanninneq taanna ima qanoruna, asanninnermik ujartuineq, tatiginninnermik ujartuineq, sooruna inuuneq taamaattut tamakkuninnga ima akissutinik ima ujartuinnarnikuugama. Taava coaching tassa naaperiarakku, paasileriataarpara ila. Maani silataani ujartuiunnaarlunga akissutit qamani ima nassaarisinnaavakka. Taanna paaseriarakku immaqa nukissarujussuaq soorlu tigullugu. Imminut tatiginerulerlunga, anguniagassakka angusalerlugit. Pikkunartorujuuvoq, uanga atortuaannavippara. Sapaatip akunnera ataasiarlugu tassa uanga aamma nammineq coachertittarpunga. Iluaqutigisorujussuuara ingammik tassami. Aamma tassami inuinnaagatta tamatta aamma uanga. Taamaammat aamma ilaatigut soorunalimi nikallortarpunga. Aamma imminut tatiginninnera millisarpoq. Taamaammat uanga iluaqutigeqaara coacheqarlunga saniatigut tungaanut. Ingammik massakkut namminersortuullunga. Siakiliina. Immaqa aallaqqaammut oqaluttuaqqaalaarsinnaavutit, suut inuuninni immaqa pitsanngoriarfigineqarsinnaanersut assigisaallu. Siullermik imaat. Suliffeqarfinngaanniit soraarsittaagama. Tillinniarnikuugama. Tassami, Massakkut ima, ila anisitaalerama ima ininninngaanniit akiliinajorama. Soraarsitaanikuugama taava. Akiliinajorama. Ja, soorunalimi, tamakkua aqqusaarlugit annernaqqaartarput. Tamanna miserratigineqarsinnaanngilaq. Kisianni taassuma periarfissat ila tassami. Ja. Kisianni ila angutaatigut qannikuugami. Atagu. Suu tassami taamaappoq ajussusia. Soorunalimi aamma inuunermi aqqusaagassat erloqinartut ilagaat asasami. Imataanissaq. Aap, aap. Ja. Angutaatillu. Angutaatikugalu. Aap. Ja. Qimannikuuaanga taanna eqqaamassavat. Aap. Angutaatima qimakamanga. Taava. Suliffinni ila festataarusullunga ila nuannaarnassaaq taava tillinniarama imigassanik. Taava kisianni paasisaagama. Taanna aamma festi ila nuannersuuvoq. Tamanna aamma eqqarsaatigisariaqarpat festerneq inuit tassami nuannaarlutik atoraangamikku, Qangali nuannaarpoq uanga qimataanikuugama. Kisianni ima qanormaa. Tassani ima tillinniaratta ima, tillikassallugu orlorulooqarpoq. Ima taanna kisimi nuannersoq. Kisianni massakkut inissaqanngilarami. Ja, tassami soorunalimi tillinniarnermut qujanartorpassuit aamma. Inuunermi nuannersunut eqqaamasassanut soorlu ima utoqqaliarsaalerluni ullut arlaanni ilaa kingumut qiviarlugit tamakku inuusuttuunermi naalanngisaakujuttarneri nuannersorpassuarnik aamma pilersitsisarput. Massakkut nammineq suliffeqarputit, nammineq pigisannik. Suua taanna iPotential? iPotential Coaching Bureau. Tassaavoq coaching, ja, coaching bureau. Qanoruna. Coachertikkusukkuit tassa iPotentialimut soorunalimi imaattussaat, saaffiginnissaatit. Kisianni aamma imaattoq pikkorissaasarpunga, pugut. Kisimiinngilanga massakkut, sulisoqarpunga marlunnik. Pikkorissaasarpugut, inuunermut, qanoruna, inuttut ineriartornermut tunngatillugit. Soorunalimi aamma coachingimi ima pikkorissaasarpugut suliffeqarfiinni assigiinngitsuni. Taavalu aamma, qanoruna, coachinguddannelse aamma ingerlapparput ima iPotentialimi. Taava uangamiitagooq sianerpunga coachertikkusullunga. Taava susoqassava? Tassa uani sianeruit. Taava apersoqattaalaassavakkit. Sooruna coachertikkusuppit? Suna anguniarlugu coachertikkusuppit? Taanna pingaartorujussuuvoq. Ingammik uanga ima paaserusukkakku coaching sunaanersoq nalunngiliuk? Taava nalulaarukku, okay, nassuiaassavakka soorunalimi suunersoq. Taava taakku ima oqaluusereerutsigit tassa anguniagassaq pingaartillugu, jamen, taakku suleriartuaassaagut, taakkunnariartuaassaagut, ikiussavakkit, uanga apersuillunga illit, tassami apersuutinni ima ikiussavakkit illit akissutit qamaniittut, qanoruna, nuisillugit imaluunniit ilinnut nammineq takutinniarlugit. Akissutit tamaavisa tamarmik pigivatit. Suna illit soqutigisaraajuk ulluinnarni sulerisarpit? Nuannarikujuttarpara allanneq, computerilerineq. Allanneq, computerilerineq. Tusaamavara, tassami eqqariara computerilerineq imaattoq. Qanoruna niuernermut ilinniarfik IT-administratorinngornianni. Soorlu kammalaateqarpunga ungasittorsuunngitsukkut naammasseqqammerput takanani. Computerinut assigisaanullu tassami imanna uanga tamakkua ilaa smartiuffiginngilakka kisianni periarfissaapput tamakku allanut aamma taalliortunngorsinnaavutit. Okay. Taava oqaluttuat assigiissuut. Immaqa aamma ilaa utaqqiisaa oqaluttualiaa ingerlassinnaagaluarpara. Uummaami aajuna side affaa angoreerpara uaniinnaq oqaloqatigilaarnitsinni aajuna ilaa. Piffissaqarluassuugami taava ajornavianngilaq. Ukua stikkori akornatigut arlaannik pissanganarsalaarukkit ukuppernerpassuanngorsinnaavoq. Tassami uanga imaat naalan kisianni nammineq illit sunaana ila sorusuppunga. Okay, ja, ja. Ila. Eqqarsaatigissavara. Taalinnguaq, taalinnguaq, aaqqimivit? Ja, ila, aaqqimaqaanga. Imaattoq siunissaq, immaqa pujorsiuallaarunnaarluni. Ja. Ammarpoq, ammarpoq. Qujanarujussuaq. Inuit ilaat eqqarsartaramik soorlu coaching. Uanga ajornartorsiuteqanngilanga taamaammat pisariaqartinngilara. Aamma ajunngilaq taamatut eqqarsaraanni. Kisianni aappaatigut ima eqqarsaatigisarpara aamma uanga, jamen, sooq aatsaat ajorutta. Ila coachertissaa. Imaanngilaq ima coacher, psykologiusoq imaluunniit psykiater. Taamaattuunngilaq. Coacher taamaallaat ikiuisarpoq soorlu akissutissat nassaartorlugit. Uanga suliassarivara coachingi nunatsinni inuit akornanni soorlu ilisimanerat annertutillugu coaching pillugu. Coachingipajuk. Torrak. Massakkut allarluinnarmut saalerpugut, Wowimi allanngorsartitaq takuleratsigu. Wow. Wowimut peqataasussanik ujarlilaarallarta. Pissanganassaagaluarpoq angummik misiliilaarnissaq. Qaa, ujarlilaariarta. Hej. Hej. Vil du ikke være med til makeover? Jo, det kunne jeg da godt tænke mig. Okay, så tager vi lige ind til Salon Puk og får ordnet dit hår først. Okay. Okay, ja. Det lyder fint. Ja. Hvad tror du, du får lavet? Det ved jeg ikke noget om. Det må vi jo se. Det er ikke op til mig. Det bliver spændende. Nej. Så må vi se, hvordan det fungerer. Ja, jeg glæder mig. Det bliver fedt. Ja. Ja. Qanoq? Wowiliulerpisi? Ja, wowiliulerpunga. Uanga Thailandngussinga. Naamik. Una siulliutilaarlugu. Illit peqataasinnaavutit marserlutit qanoq atisat nutsallu aaqqinneqarsinnaanersut. Qaami. Qamunngalerpugut, ilaaniarit. Aap. Hej. Hej. Jeg tænkte på, kunne vi lave makeover på en ung fyr? Det kan vi da godt. Ja. Kasper. Ja, det kan vi godt. Ja, vi vil gerne have ordnet hans hår. Ja, det kan vi godt gøre. Hvis du hænger jakken over, Kasper. Qanoq? Tassa nujaagooq massakkut suliarissavai? Uangami. Naa, tassa Kasper kisimi massakkut piffissaqarami. Kom du med herover og sidde ned. Ja, der er nok at gøre med. Hvis vi starter med lige at få det vasket. Kom med over til vasken. Kulumpu, illit sooq allanngorsartikkusukkaluarpit? Tassa piffissaqarpallaannginnama. Imminut suliarinissannut. Suna paaserusussinnaagaluarpigit allanngortinnermi? Qanoq sanigortoqartarnersoq. Massakkut taakkua sammivallaarnagit nutsat sammissagatsigit. Illit qanoq issagaluarpa? Nutsakka takisoorujussuupput, kipisinnaavigiit? Uanga killuineq ajorama. Taamaammat ima nasartuaannarama. Immaqami nasaqanngikkaluarlutit ullut arlaanni sivisuneq ajorput killortinneq. Nammineq killortinniarsinnaagaluarputit. Godt. Lena, hvis man er en ung fyr, og man gerne vil bevare sit hår flot, hvad kan man så gøre? Først og fremmest så skal man starte med en god shampoo, der giver noget glans og noget fugt til håret. Især et hår som det her, der er krøllet, det bliver meget nemt sådan lidt høagtigt. Så det vil jeg starte med. En hårkur er altid en god idé, men det er lidt svært at få mænd til at bruge det. Men især om vinteren, når der er frost i vejret, så bliver håret sådan lidt genstridigt. Og der er en kur en gang om ugen altså rigtig, rigtig godt. Men ellers en god shampoo og en god voks, der er til at fordele håret og nem at have med at gøre, synes jeg. Og så selvfølgelig en god klipning, der passer til dig og som er nem for dig at styre og vedligeholde. Hvordan ved man så, hvilken frisure der passer til en? Er det noget, man selv bestemmer, eller? Ja, det er det. Altså, alt hår, vi laver nu, er individuelt. Og når du ser på i modeblade og på forskellige podier rundt om i verden, så er det meget, meget naturhår. Du skal ligne dig selv, og det skal være nemt at have med at gøre. Og det kommer du nemmest frem til ved at have en frisør, som du snakker lidt med fra gang til gang og finder ud af. Altså, det er ikke sikkert, du får den perfekte frisure hver gang, men så laver man en lille ændring i forhold til næste gang, du kommer, og næste gang igen, og efterhånden så har du noget, der er rigtig nemt for dig at arbejde med. Massakkut Columbo nassuiaatilaassavarput qanoq Lena oqarnersoq. Illit qanoq annertutigisumik paasisaqarpit aatsaaginnaq? Imaattorsuaq paasisaqanngilanga. Qanorooq? Tassa oqaluuserivaa nutsat qanoq pingaaruteqartiginersut ajunngitsumik inissittarnissaa taavalu paninnginnissaa eqqarsaatigalugu nunatsinni ila silaannaap panertorujussuugami nutsanut aamma tuttarami. Taavagooq pingaaruteqarpoq sapaatip akunneranut ataasiarlutit misiliisarnissat, hårkur, tassa nutsat ajunngitsumik vitamineqarniassammata. Taakkua pingaaruteqartippai assut. Ja. Qanormi akulikitigisuni killortittassapput? Tassa apeqqutaavoq qanoq takitigisuni nujaqarusunnersutit. Soorlu Lena oqarpoq sungiusimavaagooq sapaatip akunneri sisamat tallimakkaarlugit killortittartut angutit. Periarfissaqarluaraanni. Don't, no, don't, don't. That's what you say. Wow. Så, det var det. Så er jeg færdig med at pine dig. Når noget man, ikke? Det er ikke alle sammen, selvfølgelig. Det er Pisiffimmut iseratta pisiniartitsisup Mariap oqaluttuuppaatigut ullutsinni inuusuttut atisat atortagaat nalinginnaasut qaqortut qernertuunerusut. Aamma siunnersuutigivaa atisanik eqqissisimasunik misiliilaarluni aamma alutornartartoq, ingammik qalipaatit allanngorartilaarlugit. Plejer, når man er ung, for eksempel. Man skal også en gang imellem hente fashion, eller hvad der foregår i, kan man sige, stil, eller Wake up! Wake up! Run, rush, and put a little makeup. I just got to fade away the shake up. Uani takusinnaasatsitut Kasper ulluinnarni atisanik atorneq ajukkaminik misiliitinneqarpoq. Ulluinnarni Kasperip atortarpai atisat nivingasut, hiphoppertartut atortagaat, ukulu massakkut atugai, sungiunniaqqaartariaqassagai Mariap oqaatigaa. Så du kan lige lidt, så try to relax. Sådan der. Ja. I kan se, ikke også? Takusinnaasatsitut Kasperip massakkut atisat atugai assuutaapput. Qalipaatillu assigiinngisitaaramik Kaspermut tulluarlutik. Mariap eqqaaqquaa assuaraanni nuannaarpasinnissaq pingaaruteqartoq. Så seriøs ser ud. Ja. Du skal også lidt glad se ud, ikke også? Ja. Ja. Så det er flot til dig. Kasperip nalusaanik ilaqutai ikinngutaalu maanngartinnikuuagut, taamaattumik iserunik tupaallattussaavoq. Utaqqiinnariartigu. Nu sidder du og venter spændt på, hvordan Kasper kommer til at se ud. Hvad tænker du over nu? Jeg tænker jo over, at han bare ligner en fotomodel til 2 millioner, ikke? Og en hel flok af piger bagefter sig. Hvad tror du vil være mest forandret ved ham? Håret. Håret. Det er vi meget spændt på. Hvad er du mest spændt på at se ved Kasper? Jamen, det er nok også hans skæg. Så lidt sjovt ud før. Ser nok lidt sjovere ud nu. I got pictures on my mind. I got pictures on my mind. Måske også bukserne. Meget store bukser. Hvad gør man så, når det er en makeover? Måske nogle meget små? Jeg ved det ikke. I got pictures on my mind. Så var I bare der alle sammen. Det er ingenting. Hey. Hey. Jeg vidste ikke, du kunne være så smuk. Det er vildt uhyggeligt. Ej, nu er. Du har taget vores Kasper. Nå, Rasmus, hvad synes du så? Jeg synes, det er en rigtig, rigtig flot omvæltning. Det må jeg virkelig sige. Jeg vidste slet ikke, der kunne være sådan en menneske bag det andet ydre. Altså, han er jo ligefrem blevet smuk. Det er syn for guder. Jeg håber, han beholder det sådan. Det håber jeg virkelig. Nå, hvad synes du så? Jeg synes, han er smuk, men han er også min søn, ikke? Nu ser man det endelig. Ej, det er rigtig flot. Rigtig flot. Hvad er det bedste? Det bedste, det er ansigtet, ikke? Man kan se det nu. Jeg troede, han havde fået barberet alt skægget af. Det var jeg overrasket over. Vi ved, at Kasper, han er med i et band. Hvordan tror du, det vil gøre for jeres image? Det ved jeg ikke. Jeg håber ikke, det skader vores image. Men forhåbentlig så bliver det modtaget godt. Så det kan være, der er flere piger, der måske ser sig for, så det ved jeg ikke. And we light up the sky. Peter's Bank, make another big bang, pussy pepper, Peter's Bank, make Ivalu, qanoq isumaqarpa? Alutornartorujussuuvoq. Allanngortumilluunniit kiinaa malunnarsinnaavarlu. Sorleq torrannerpaava? Kiinaata nuinnera. Isai ammartupilussuullutik. Siunnersuutissaqaruit kina makeovertikkusunnerlugu illit allaffigisinnaavatsigut aappalaartoq ajusaq.KNR.gl. Miki, illimmi allanngortilaartaruit, allanngorsartilaartaruit? Ilaa? Naamik. Soo. Qaa, illit umilersoqi. Qanoq umilertittarami? Hormoner. Qaa, misileriartigu. Ila. Suna malillinnguppa? Nå, illorsuup inua, ila, aat. Nå. Qaa, suugami, takulaassavarput. Aa. Illorsuup inua ersinartoq, illarnartoq, action, tamaasa. Qaa, takoriartigu. Ila. Kisimiikkusulerpoq ingerlasaa. Uanga tassa. Naa, ersinalaanngilaq. Uanga tassa. Sooruna. Soraarniarta. Uanga sappilerpoq. Aalleqqaalaariarlunga. Atisalersoqqaarluta aalleqatigissavakkit. Ersinalaanngilaq. Utaqqiniannga, qaa atisalersoqqaarluta ilagissavakkit. Nå, qaami. Taannami una suminngaanneersoruna. Taanna toqarun maaniittuartoq. Kingullermik uppisitsiorarnikuuvoq. Aa. Ija. Taamaattumik kisimiikkusunngitsoq. Nå, taakku. Ja. Qisussui uppisillugit. Ja. Nå. Ja. Eqqortingajannikuuvoq. Ingerlapallariarta. Qissiuminaariarit. Naamik. Kingullermik ila qisussuit nakkartippai. Imaassinnaavoq tusaannarnikuuara taakku qisussuit nammineerlutik. Nej. Siullerpaamik taama. Qaa. Pappialaaqaapallalaassuakka. Naamik, uta. Usima aappaani. Ilagissavakkit, uta, uta, uta. Qaa, uta. Sooruna. Taamaaginnarta. Sumi kamikatuarit? Qaa, utterminaanngilaq, aappartigu takusinnaanngilaq. Naamma qaa, eqqissillutit. Tuavik, qaa, piarinat. Eqqissillutit. Naamma tuersaa. Asuki, tuavik. Maanna arlaanniissapput. Qaamaaniissapput. Soorunami. Joo, ujaasiinnangisissaat. Qaa, soqanngila. Taanna soqarmi. Sunaana? Assut immaqa naluara. Ajornavianngilaq. Ikkuanagguteeqqat suunuku. Qaa, arlaanniinoq. Maaniissapput. Naamik, inoqarpoq. Qaa, tusaasinnaavara. Qaa. Ersitoqaat. Qamungalerpunga. Ilaasa. Ilaasa. Taqqamaniittoqarpaluttoq una. Maaniissapput. Fint. Saappeq. Maappeqassaaq. Hej. Massakkut sungiusartoqavinngilaq. Aa, naamik, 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 taaliuvugut uagut. Massakkut isersinnaanngilaq. Naamik, sungiusarpugut. Aqagu arfineq-pingasut, naamik, sungiusartoqavinngilaq. Alarmi ikkuteqqaarpoq. Aa, naamik, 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 tassami. Imaattoq, asaasugut una. Aqqaneq asaas. Una pisariulaarami ullumikkut, una. Arnaannaap asaas. Naamik, ullumikkut suli. Aa. Ataa tikittunga. Ima taqqama ammaatigaa poiniarulluunniit asaasartoq taqqamani. Takussumik. Naamik, Vivi, taanna arnaatit. Taanna, taqqama. Taanna arnaatit. Aa, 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 aa. Taanna asaasoq. Aatsaannguaq takoqqammerparput Illorsuup inua eqqaamallugu piviusumik tunngaveqanngilaq. Ajortoqanngilaq. Kisianni tusaamanarpoq ima. Aa, nalunaaqutaqaaq taamaaleriikatappoq. Sofapalaaq tamaanga killittariaqassavarput. Unnummut qujanaq. Eqqaamallugu tamatta allaffigisinnaavatsigu immikkut. Uunga haa ikani takusinnaavarsi uani tassa allaffigisinnaavatsigu. Aamma nittartagarput. Nå, tulliani sofapalaartoq aallakaateqqissavarput, novembarip qulaaluaani. Nå, ilanngullugu aamma eqqaalaassavarput, massakkut tallimanngornikkut aallakaatittalernikuuvoq, siornatigut sisamanngornikkut aallakaatittaraluarutsigu kisianni massakkut tallimanngornikkut aallakaatittarpoq. Ila taamaammat taamanikkussamut tallimanngornermi takoqqikkumaarpugut. Ila. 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 Takuliuk. Quanniaqinus. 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 Takuss. Ja, bye. Bye. Unnummut qujanaq. Qanillugu. Qanittoq aliortunga. Qungujoruna. Hala. Ila anno. Qullilerisuugami. Pinta ammuna. Ape. Tag, jeg tror. Op. Hej. Massakkut sungiusartoqartarluarpoq. Aa, naamik, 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 taaliuvugut imaattoruna. Ima naamik silamiukkormiuvugut. Skal nok have en. Hej. Who am I? Aa. Hello. Hej. Kisianni allanut iserlugit ilaqartusaannginnama utoqqatserpunga. Aa, naamik, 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 taaliuvugut, uanga sungiusartugut. Aallarti. Sorry. Illit aallartigit. Aa. Qanormaa ateqarpit? Kalina. Kalina. Aa, Siakilina. Siakilina. Okay. Una tillitaagami uanga aatsaat takuara. Uanga aatsaat takuara. Ja, ajunngilaq. Aaqqitsikkumaarpara kisianni siunissami allani ajornartorsiut tassami. Utoqqatserpunga. Ajunngilaq, inuullunga eqqaamajuaannassavara pokalinnakkama. Qujanaq. Qujanaq. Illinnguarlu. Aa, ajunngitsunnguussuutit. Qujanaq. Jeg har trådt i qaqqasiorneq, ulorianarsinnaavoq imaattunik skooqarluni. Nej. Qanorooq. Tassa Nujaagooq massakkut suliarissavai. Uangami? Naa, tassa Kasper kisianni massakkut piffissaqarami. Siunnersuutissaqassaaq ila. Siunnersuutissaqassaaq. Takanna. Fjernsyn isiginnaarpat, sofappalaartoq aallakaatinneqarpoq, isiginnaarluarisi. Unnugu coaching sammisarissavarput. Sofa Bernardo. Ja, aam igen, Miki. Kommer jeg frem? Ja, skal vi? Nå, pineqarsorinnaavittunga. Sofa Bernardo qassaaq. Taavalu aamma wow takusinnaassavarsi. Tamarmik. Fokus, vi giver fokus, fokus. Are we ready? Vi giver bolden videre. You heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star, baby. 'Cause in the dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sunshine, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, ella, eh, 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 eh. Fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. When the world has took its part,